buat dorong kapal kecil lama. Aduh. Dia udah ke tengah, dia udah ke tengah. Nah, yang ini nih awas deh. Yang ini nih. Ada orangnya untuk kebakar kan kasihan. Itu ada orang itu. Ya tadi dia udah ngindarin temennya satunya malah dia kena juga. Susah deh kalau namanya piper gitu, kena langsung ayamnya cepet. Dia kalau misalnya dia ngebuang, ngerinya kan dia ngebaling-baling, dia malah habis. Hah? Orang deh itu. Bantuannya mana satu doang? Ini nih. Nah itu nggak ada, itu bangke, itu kapal bangke. Malah numpuk di sini semua. Itu kapal gua itu, aduh. Bukan ya, itu mah Sunslar. Ya Allah, itu Malah kena tuh. malah mundur sih. Dia masih ada mesinnya dong. Terus? Dia masih ada mesinnya. Tapi itu kebakar. Ya inilah keadaannya, padat. Karena di pelabuhan Morobaru ini terlalu padat. Jangan, Nah, lihat. jangan Mas Jadi Odong. seperti ini jadi begini nih. Gitu. Padat. Jangan coba-coba di share lo. Penataannya. Video kayak gini jangan di share lo.